Hola, hoy es 21 de agosto. La onda tropical número 29 es la que está pasando en este momento por arriba del estado. El día de hoy se espera que la onda tropical número 30 llegue a la península de Yucatán. Esto nos va a traer más agua entre el día de hoy y el día de mañana. Es muy importante que estén pendientes de las condiciones que se pueden dar en sus comunidades. Si escuchan sonidos de escombros que se están arrastrando, si escuchan caídas de árboles, por favor háganoslo saber. Es importante que estén pendientes de las crecidas de los arroyos, los vados y los ríos. Que tengan muy buen día, muchas gracias.